ต่อปีนี้นี่เลยต้องเสกดเป็นดักนิลิปอารมาตั้งแต่การเบียงลง Women Justice นิลิปอารเป็นนี่เลยต้องเสกดเป็นระบังโซเพรังเกอไม่เก็บหาอัลลัมเทละเห็นล้อKedamtang tarik inquiry nerkep aning wi parukha dong hap longki tok bi asopi serlin tok bi pi alang like inut arta kang duk ning kan kret roxy wela nilitum kechini la pen ke thek long atengke lasi la bangso puthak bansi pini nilitum tong sekot la bangso pherangke mai phalo lasi nilitum kedamtang setame la bangso aserlin tok bi pi atum atim do an nilitum Karbi anglong Women Justice pen alang litum aphan ritar lipsi alang litum ot lang no ke claim aputhak nilitum honde la pen kham khedun lo la se hala so hositame nilitum kham khedun pen nilitum phan puthot alang litum ning ke so pen nilitum phan lam hoya lo nang pisi nilitum aphan nilitum sung nang lo wai phe setame nilitum aphan hala so akisung po puthak long sami nilitum non porni stame che song bom lang la so puthak bangke nilitum kipi jut la pukali nilitum non puta lang litum nang pidet bong setame nitum la so lambang ke hok alam the kachini lamate me ke thek long oposi alang litum chok che la so puthak chok che pu thek long posi nilitum non puta la so puthak ke nilitum che song bom alang tum lam hoi nang pidet afisita la sin non na bang ke ako lang litum aning ka chero iji kali non tarik ko iraner kep aning visitame alang tum la so puthak ako claim thu tang le lo la so ot lang no cho claim thu le lo nilitum ako Karbi anglong Women Justice la pen Karbi anglong amphang asong do an pen nilitum chingrum thu sila so osopi aphan nep dun thu le lo ako non sitami alang tum kisung aputhak ke chiteng ne desi ako non ta choklem le lo la sinilitum ki pu dam jia bang ke la lo alang tum lapu an klem bom lang ma jong he pu dun ni tum ham phang asong do an pu dun bom lo pare dun bom lo la sinili tum phan asat sina ke lang rong ma matang te thek ko an si un ma ham phang asong atum na so puthak ni tum ta chi song bom la matang te alang tum ta la so ot lang no ke teng ni la la so kam ke klem bom lang la so sayang deng ke klem bom lang pu sia lang tum ki pu ma la si la so puthak le pudang te ni tum sining duk la pening oi lak alam the bang ke la hen lo nilitum pini rong asar phansitame parno ponang kok po mate labang so press meet along pen sinitum rong asar phansitame chuning rilo isi bangke so dak pen alang litum phansitame pudun lo chuning ridun lo la rong asar tum nilitum phanang pulo Karbi anglong along bangke sor lotum kang saijia ot ave so lotum insai long le po setame la so kang sai long le po puthak long bangke kupi pot ma le pudang te nilitum ta ahoglo nilitum pudun bom lo pare dun bom lo la so puthak ke chok che bong so tum chok che la son ke tum sor lo tuma ot ka lipu ke nitum ke kai ke ta hangkong lo sami nilitum phan jakong nang pi pedet nang pa pulong le det pusini litum bangin ningduk lo pulong a hot nilitum le ki pulong penalang litum setami nang cerap o kalang tema chok la son setami sor lo hiyan nang dong che pire lo pulo tum ta keng po la pen la so ke hinno ot pen chi opo pusi alang litum ta matha jima po ako ni litum long pulong le det lo setami alang litum rong asar do an Karbi anglong rong asar tum setami la so puthak ot thip tha matang te ot thip la son te na puson a ot lang no ke praide jima mate praide po pusin litum hin pen ning thelo la sila so a ot lang no ke claim at bangke non so dak pen rong asar phansitame labang so channel pen chuning rilo la so na ot ke lang no ke claim atum phan ke nang litum hin pen litum jong sing sai long le pulong le lipudang te nang litum hin pen la bang pachikir la vek nang ji pusin litum hin pen chuning rilo la si non isona bangke puthulo non nilitum ani si la so serlin tok bipia phansitame nilitum FIR lo pidam lo nilitum difu ke do matang te nilitum center committee asor la pen Karbi anglong hamphang asong do an ben stame chokche hino pusi la so FIR lo ta pidam lo setame non mat ke nilitum la bang so FIR lo ke so in order tum deng pon pelang pusi nilitum arjulong la pen chinida la si la so puthak ke law and order la pen Karbi rong asara mai tu ot hip the la so ot lang no ot hip tum ke chok klem tum phan ot hip the pute la puson ang kili se la tum klem bom lo ni le tum kang sai tum si un ma matang te ka chok klem tum si un ji ma puse alang le tum bangke la so puthak bangke nang ching bai thu rong lo la posi ni le tum hin pen ke jong dam matang te ni tum hin pen ka chuning riam bangke la lo Karbi rong asara mai tum mate Karbi anglong
arat doan arong asar tum han stami chuning rilo la so puthak la so ot lang no ke klem atoma phana bangke nilitum ke klem un eder lo mate klem bom lo setami nilitum ke klem long sami nang litum bangke soar lo tum insai long le po puthak dokok po sinang litum mahin pen la bang so puthak ke ot tip si la so ot lang no ke klem bangke pivir vek nang ji Karbia society long hinodak ji pusin nilitum bangke chuning ri parpik lo labang so chener pen lasi Kedamtang ki klem nilitum hala so huta theng lo chok lo pare lo pheleng lo puthot hem chedamon puta nilitum bidai dun pe me nilitum office long pen stamia lang tum ke alang tum bangke la so putha ka bangke alang tuma dai chen era puthot nilitum phan lam hoi nang pithu der bangke nilitum bangke chok nilitum ke lam hoi nang pi pusta mi nilitum ta mek thek long lor inor yu long lor pose nilitum ta nep lo inang lo theng lo chok lo ahok lo la bangke seta me la so putha alang tum jong sila an nang che song lang le putang te alang tum ako pini pi pose che kirla le la son thak thak a od lang no wang der lo la bangke nilitum hin pen ning jang je pen pin rem par pik lo la sinon jase met abangke rong asar to ma may phansi chuning ri lo la lo la si la so aser lin tok bipi tum ke la tum ke atim malo la si hala so hu sita me nili tum nep dun lo la pen puta pulo theng ta theng lo pare ta pare lo la si la tum ke atim malo no na bang ke la so ser lin tok bipi tum atim pen po masini li tum ke jong meme lo non ta lahala ki klem vek athut ke hala so serlin dolo ako nanda serlin phan masilong tulo aposi nilitum phan lam hoi nang epita la serlin arlin angring la hay tumlo la sin non se dame akola tum ang tim lo pusi nilitum ke jong dame melo hala sot ke nilitum phan Karbi anglong arat pendang lok penang an amuluk rong saratum an se tame insai thap poson se nilitum phan ang tin lo ki theng ke chok pencil la solam pachikubir pusi nilitum phan ajaha ka tumbang ke la puson anda nilitum phanang pudun lo la komen long anda che thek long lo sitami hala so jong si kang sai thap pute pini piposi la so serlin a group atum la so tumu akunang klang thu det ma la bangke nilitum isi manghu me ason lo nilitum si kang sai thap are lo ma matang te nilitum ke ha so ta pudun lo sor lo tum ke la puke chok che henno a odlang no ong itum sor lo tum itum Karbi society long hinodak ji pusinili tum ke mek thek lor si budun det lo inside dun det lo la pen penang ana tum ka ke nili tum phan nang pulo la son ke chok che ya se tame rong asar tum do lang ke rong asar tum long si pale nang ji pulo a hoklo rong asar tum long ta le vek nang polam ke le ta le lo setami nili tumbang mata lo sor lo hiyan che pare senang pusinili tum hala sota che pare lo che pheleng setami alang tumbang e kali pusila so puthak bangke nili tum fan lam hoya lo nang pilo pinia setami nili tum ke la so lam hoya bangke nili tum ke che song bom lang nili tum ke e kam e sai lo pusi nili tum bangke tin che matha lo mithang asai lo posin nili tum ke la so lam hoi long setami nili tum ke chelat bom lo la si chok nili tum bangke pini ke nili tum ke arta ta dam bom lo ehem irit dolo epi echor elok dolo isomar pensi nili tum ke tot prong lo la son taxi nili tum ke pusi dam bom po klem bom lo isai lo pu sitami lahai a o somar non lahai serlin ta ha ko manar lo ne la tomatim lo niliamen ke la pan sungdam de lo lahai tum ke non se angkor la sona hole khang dun de pudun de pulote la tum akaya lo ko son si alang tum a hemarit asomar pen kichan ke jar poma la si nona bangke jasemet rong asara tum bang si lahai puthak ke nang litum aphan chuning ri lo rong asara do an aphan setame Karbiang long rong asara do an setame la so puthak bang nang litum isi pathik pon thip asonte pa pathik pon thip la sona ot lang no jong si klem lo liputang te rong pen setame adai so dak matang te adai areng so dak si nang sai ji matang te nang tum ladak mithang long ri long penanta nang litum Halloween adim thon ti thon war la pu an sai an deng ot thip asonte la tum la an che plang predet ji posini litum hin pen ki ning theda ma posi nang litum rong asar do an phan sita me kachuning ri pen labang so chener pen sinang chuning ri par pik lo cholo ma